Tugir þúsunda hafa þurft að rýma svæði í Ástralíu þar sem búist er við að skógareldarnir verði enn meiri. Íslendingur sem býr suður af Sydney segist hafa verið í Reykjarmekki í 2 til 3 vikur. Þingmönnum Vinstri grænna fækkaði úr 11 í 7 yrði gengið til kosninga nú samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Viðreist fengi tvöfalt fleiri þingmenn en í síðustu kosningum. Landsréttur úrskurðar ekki fyrir en á morgun hvort Kristján Gunnar Valdimarsson lögmaður og lektor skuli sæta gæsluvarðhaldi. Fyrirtæki sem ekki sækja jafnlaunavottun verða beitt dagsektum sem geta numið allt að 50.000 krónum. Fjöldi fyrirtækja sem hafa fengið slíka vottun er undir væntingum Jafnréttisstofu. Hreyfing Heilsa og Fjölskylda eru áberandi í áramótaheitum. Margir strengja þó alls engin heit því það hefur ekki gengið vel að efna því. Gott kvöld. Tugum þúsunda hefur verið skipað að yfirgefa ákveðin svæði í Nýja Suður Wales í Ástralíu. Þar hefur verið lýst yfir neyðarástandi í þriðja sinn frá því að gróðureldar kviknuðu þar. 17 er saknað í Viktoríuríki. Forsætisráðherra Ástralíu fékk kaldar kveðjur þegar hann heimsótti þorp sem varð illa úti í eldunum. It is imperative. It is imperative that you look after yourselves, your responsibilities, look after yourselves and your families, and you owe it to those men and women who are fighting these fires to keep you safe, to do exactly what they say. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir í Nýja Suður Wales vegna slæmra veðurhorfa helgina og tugum þúsunda hefur verið gert að yfirgefa ákveðin svæði. Í Viktoríuríki sem sunnan við Nýja Suður Wales hafa eldarnir magnast hratt undanfarið og 100 manna verið fluttar á brott. Þaðan bárust slæmar fréttir í dag. I'm very sad to have to report that there are at least 17 people that at this stage we cannot account for. Their whereabouts is unknown to us. Þegar hafa tugir manna látist af völdum eldanna, meðal annars eitt sjálfboðaliði sem lést við að berjast við þá. Fjölskylda hans fékk viðurkenningu fyrir hugrekki hans. Reykurinn nær allt og hefur hann meðal annars gert íbúum höfuðborgarinnar Canberra lífið leitt. I work in a museum and I thought the conditions would be fine inside, but they're not really. It's still pretty awful. Reykurinn hefur einnig náð alla leið til Nýja Sjálands. Ríkisstjórnin hefur sætt töluverðri gagnrýni fyrir viðbrögð sín við eldunum, ekki bara út af tengslum við loftslagsmál, heldur fjármagni til björgunarstarfa. Scott Morrison, forsætisráðherra, fékk að finna fyrir því þegar hann heimsótti þorpið Cobargo í Nýja Suður Wales. How come we only had 4 trucks to defend our town? Because our town doesn't have a lot of money, but we have hearts of gold, Mr. Prime Minister. Nah, you're an idiot, mate. You really are. Well, I'm not surprised people are feeling very raw at the moment, and that's why I came today, to be here, to see it for myself, to offer what comfort I could. Fólk er hins vegar ánægðara með yfirvöld fylkjanna og rýmingar hafa til að mynda gengið vel. En nú bíða menn milli vonar og ótta eftir því hvað helgin ber í skauti sér. Hallgrímur, þetta gríðarleg eyðilegging í Ástralíu. Já, meiri en nokkru sinni áður og eða hefur áður þekkst í eldum í Ástralíu. Það yfir 1300 heimili sem hafa eyðilagst, það yfir 55.000 ferkilometrar af landi brunnið sem meira en hálft Ísland. Og það hafa 18 látist og eins og kom fram á þann 17 saknað í Viktoríufylki, Viktoríuríki, en það er í raun ótrúlegt að það hafi ekki fleiri farist því að í fyrri eldum sem hafa verið minni þar hafa fleiri láti lífið. En það bendir þá til þess að, eins og ég segi, rýmingar hafi gengið vel og að fólk hafi þá hlustað á þau viðvörunarorð sem beint var að því. Við sáum við settinni hérna á undan að fólk er ósátt við forsætisráðherra Ástralíu. Er þetta þverskurðar því hvernig fólki, já hvaða fólk, skoðum fólk hefur á ríkisstjórninni? Já, það má ég segja það að stórum hluta en þetta kannski sýnir líka að fólk er bara almennt orðið þreytt á þessu ástandi. Ég talaði við Pál Þórðarson, prófessor sem er staddur í Sydney en býr aðeins sunnan við borgina en í Nýju Suður Wales og hann er sjálfur orðin dálítið þreyttur en það er reykurinn af eldinum, búin að angra hann eins og flesta aðra á svæðinu en hann hefur líka haft áhrif á aðrar áætlanir sem hann hafði á prjónunum. Við ætluðum okkur að fara í frínir á suðurströndinu á nýjársdag en við verðum að aflýsa því að
að það er bara hættu ástand eftir lætin á gamla stað og það eru margra klukkutíma bílalestir því að hérna og gengur mjög hægt með umferð nánast allt eldsneyti búið á svæðinu líka. Nú þetta búið að einmitt standa yfir býstna lengi, þetta í þriðja sinn sem lýst neyðarástand yfir í Nýja Suður-Wales. Hvernig þetta bara að fara með svona sálatetrið í íbúum? Fólk eru ægilega þreytt á þessu, ekki bara á sem hörmungafréttum þegar skellur mest á heldur reiknum sem að eins og segja, ég fyrstu vikundar í desember menn ég var einn að vinna þá var reikur mikill hérna í Sydney. Núna hefur aðeins breyst því að bæði með vindátt og hvar eldan mestir og við erum búin að vera í Reykjavík ekki heima í Báruna sem ég bý utan Sydney í síðustu 2-3 vikur. Búist við að eldarnir verði jafnvel enn verri helgina. Páll segir eldana geta kraumað í vikur, jafnvel mánuði, ef ekki fyrir að rigna. Í venjulegum sumrum þá var yfirleitt janúar og febrúar vestir með skógareldan. Að vona bara að það gerist ekki þetta skiptið. Ríkisstjórnarflokkarnir næðu ekki meiri hluta á þingi yrði gengið til kosninga nú samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Þingmönnum Vinstri grænna fækkaði fjóra og Framsóknarflokksins tvo. Af þeim sem taka afstöðu sögðust nær 23% myndu kjósa sjálfstæðisflokkin. Tæplega 14% samfylkinguna og tæp 13% sögðust myndu kjósa miðflokkin. Litlu færri sögðust myndu kjósa Viðreisn, 12% og rúm 11% segjast myndu greiða pírötum atkvæði sitt. Vinstri græn hafa álíka fylgi, tæp 11% og Framsóknarflokkurinn fengi tæp 9% atkvæða. Þá fengi flokkur fólksins rúm 4% og sósialistaflokkurinn rúm 3%. Þetta þýðir að yrði gengið til kosninga nú, yrði fjöldi þingmanna sjálfstæðsflokks óbreyttur, 16, þingmönnum Framsóknarflokksins myndi fækka 2 og yrði 6 og þingmönnum Vinstri grænna fækka 4 og yrði 7. Samanlagt yrðu þingmenn ríkisstjórnarflokkana því 29 og næðu ekki að mynda meirihluta. Þingmönnum samfylkingar fjölgaðum 2 og yrðu 9, þingmenn Viðreisnar yrðu 2-falt fleiri nú fær úr 4 í 8. Píratar fær úr 6 í 8 þingmenn, miðflokkurinn fengi 9, 2 fleiri en í síðustu kosningum. Flokkur fólksins myndi detta af þingi en fekk 4 þingmenn í síðustu kosningum. Niðurstaða landsréttar kröfum áframhaldandi gæsluvarðhaldi við Kristjáni Gunnari Valdimarssyni lögmanni og lektor liggur ekki fyrir. Málið barst landsrétti á gamlársdag en lögreglan á höfuðborgarsvæðinu kærði synjun héraðsdóms Reykjavíkur á framlengingu á gæsluvarðhaldsúrskurði við Kristjáni Gunnari. Samkvæmt upplýsingum frá landsrétti almennt reynt að flýta afgreiðslu mála af þessu tagi en ekki náðist að ljúka því í dag. Að beiðni lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu verða forsendur úrskurða landsréttar ekki birtar opinberlega vegna rannsóknarhagsmuna. Einungis helmingur þeirra fyrirtækja og stofnana sem áttu að vera komin með jafnlaunavottun áramótin hefur fengið slíka vottun. Jafnréttisstofa hefur heimildir til að sekta fyrirtæki sem ekki fá jafnlaunavottun og lögfræðingur stofnunarinnar segir að þeim heimildum verði beitt. Samkvæmt lögum jafnlaunavottun áttu vinnustaðir með 250 starfsmenn eða fleiri að vera búnir að fá vottun áramótin. Af 269 fyrirtækjum og stofnunum í þessum flokki höfðu 134 fengið hana. Lögfræðingur Jafnréttisstofu segir þetta hlutfall undir væntingum. Það var lagt upp með að þetta myndi ganga hraður og betur fyrir sig en hérna, það ákveðnar ástæður fyrir því að kannski fleiri fyrirtæki eru ekki komið með vottun en sem komið er. Auðvitað erum við náttúrulega öll að gera þetta í fyrsta skipti. Þetta er hérna, mikið framfara skref í þessari jafnréttisbaráttu sem við stöndum í og hérna, allir eins og við segja að prófa þetta í fyrsta skipti. Til að mynda var á tíma ákveðin skortur á í rauninni bara hreinlega vottunarstofur væru nægilega margar til þess að annast eftirspurn. Það horfir nú til betri vegar og eru vottunarstofunar nú orðnar 4 talsins. Jafnréttisstofa hefur heimildir til að sekta þau fyrirtæki sem ekki hafa hlotu jafnlaunavottun og segir Jón Fannar að þeim heimildum verði beitt. Að hámarki eru þetta sektir sem hljópa 50.000 krónur á dag. Enginn verður þó sektaður strax, heldur verður næsta skref að senda þeim fyrirtækjum og stofnunum sem eiga að vera búin að fá jafnlaunavottun bréf og óska skýringa. Tekið verður tillit til málefnulegra skýringa, en þau fyrirtæki sem ætla sér ekki að fá jafnlaunavottun eða svara ekki erindi jafnréttisstofu verða sektuð. Jón Fannar á ekki von á að þau tilfelli verði mörg. Nei, þvert á móti og það má kannski segja að þau fyrirtæki sem þegar hafa lokið vottun
Við höfum fengið mjög jákvæð viðbrögð við ferlinu eins og það hefur verið og gengið hjá þeim. Fyrirtæki með 249 starfsmenn eða færri eiga að fá jafnlaunavottun í áföngum á næstu 3 árum. Guðrún Ögmundsdóttir borgarfulltrúi lést á líknardeild Landspítalans að morgni gamlársdags eftir skammvinna baráttu við krabbamein. Guðrún hlaut ótal viðurkenningar fyrir brautryðjendastörf í þágu mannréttinda. Guðrún fæddist í Reykjavík 19. október 1950. Hún var fyrst kjörin til setu í borgarstjórn fyrir kvennalistan árið 1992 og fyrir Reykjavíkulistan 1994-98. Hún var aftur kjörin í borgarstjórn Reykjavíkur fyrir samfylkinguna árið 2017. Guðrún var kjörin á þing fyrir samfylkinguna í Reykjavíkukjördæmi árið 1999 og sat á þingi til ársins 2007. Guðrún hlaut ótal viðurkenningar fyrir brautryðjendastörf í þágu mannréttinda, meðal annars riddarakrossinnar íslensku fálkaorðu 17. júní 2019 fyrir framlag í þágu mannúðar og jafnréttisbaráttu hinsegin fólks. Hún vann að framgangi frumvarpa bætta réttarstöðu samkynhneigðra þegar hún sat á Alþingi. Hún verður vonandi með því betra og við verðum áfram í þessari framvarasveit sem við höfum verið og verðum alveg með jafnastöðu bæði á við Holland og Svíþjóð og Danmörku. Þannig að við ættum að vera mjög stolt. Þá var Guðrún tengiliður stjórnvalda við þá sem höfðu verið vistaðir á vistheimilum. Þetta er magna fólk að þora að segja sína sögu, þora að taka upp úr bakbókanum, fá hennar stuðning, segja sína sögu. Það er mikið skref, miklu merkilega heldur við höldum oft. Minnst 23 hafa látið lífið í miklum flóðum og öskriðum í Jakarta, höfuðborg Indónesíu og nágrenni. 30.000 manns hafa þurft að flýja heimili sín. Úrhellisrigning hefur verið í norður og vesturhluta Indónesíu síðan í gærkvöld. Sólarhrings úrkoma mældist 378 mm, sem er tæplega þriðjungi meira en metúrkoman á Íslandi. Úr öllu þessu vatni urðu stórflóð sem rifu heilu húsin með sér og margir bílar fóru einnig í kaf. Björgunarlið stóð í ströngu við að koma fólki í öruggt skjól en alls hafa ríflega 30.000 manns verið flutt burt frá Jakarta. Sumir urðu að bjarga sér sjálfir. Staðfest hefur verið að minnst 23 hafi látið lífið. Flestir druknuðu eða lentu í aurskriðu en 4 dóu af völdum raflosts. Rafmagn hefur verið tekið af fjölmörgum borgarhlutum í öryggisskyni. Íbúar segja að flóðin hafi skollið á nánast fyrirvaralaust og vatnið vaxið svo hratt að fólk hafi varla tíma til að grípa helstu nauðsynjar með sér. Flóð eru nokkuð tíð á regntímanum í Jakarta sem nú stendur yfir. Þessi flóð eru þó þau mestu í 6. Fjármálaráðherra segir að taka verði athugasemdir fjármála eftirlitsins við peningaþvættisvarnir bankanna alvarlega. Hann gerir ekki ráð fyrir því að Ísland komist af gráum lista FATF fyrir en mitt ár. Fjármála eftirlitið sem áramót sameinaði Seðlabanka Íslands gerði athugasemdir við peningaþvættisvarnir allra viðskiptabankana í úttektum sem voru gerðar í fyrra. Í öllum tilvikum skorti á að upplýsingar raunverulega eigendur félaga eða fjármuna hafi verið metnar með sjálfstæðum hætti. Fjármálaráðherra segir að taka verði athugasemdir FME alvarlega. Þegar að fjármálaeftirlitið segir að það sé úrbóta þörf hjá fjármálafyrirtækjum að þá verðum við að taka mark á því. Þetta er viðvarandi verkefni, þetta er ekki spurningum að skúra golf og þá er það bara búið sko. Heldur það þarf stanslaust að vera að þrýfa. Við erum að ganga þessi kerfi öll stanslaust, það eru breytingar að verða í samfélaginu. Og svona athugasemdir munu koma í framtíðinni. Ísland var sett á gráan lista FATF, samtaka sem berjast gegn peningaþvætti í október. Þá vonuðu stjórnvöld eftir því að Ísland kæmist af listanum á fyrsta fjórðungi þessa árs, en það mun taka lengri tíma, segir Bjarni. Þá greiðist úr þessum atriðum sem við teljum að séu öll í góðum farvegi og það gerist sem fyrst. Ég held að mun ekki gerast á fyrsta ársfjórðungi með við stöðumatið núna, en við vonumst þess að gerist mitt árið.
Megn súrheysfíla með íldukeim hefur angrað suma reyðfirðinga. Ólyktin kemur frá moltugerð íslenska gámafélagsins. Heilbrigðiseftirlitið hefur áminnt fyrirtækið og hótað þvingunar úrræðum fyrir brot á starfsleyfi. Á Reyðarfirði safnar íslenska gámafélagið saman lífrænum heimilisúrgangi af Austurlandi. Í svokölluðum múgum myndast hiti sem er hluti af jarðgerðarferlinu. Haugunum er snúið mánaðarlega og þá gís upp mikil lykt. Verkstæðið Bíley er í 500 metra fjarlægð, eigandinn gengur oft til vinnu og hefur ítrekkað orðið fyrir óþægindum. Þetta er mest áberandi í stillum og eins í vestan og suðvestan átt, þá leggst þetta hérna yfir. Og þetta er bara erfitt, eða svona, þegar þetta er mest, þá er svona erfitt öndun í rauninni. Í skýrslu heilbrigðiseftirlits frá í desember eru talin upp 5 frávik. Sýrustig og lífrænt efni var yfir mörkum í fráveitu, en sést plast í moltunni og sýni voru ekki tekin úr öllum framleiðslulótum. Þá var of lítið timburkurl yfir múgum, en kurlið á að hemja lykt. Og mánaðamótin október-november og aftur í desember var haugum snúið í froststillu svo lyktarmengun fórum allt þorp. Samkvæmt starfsleyfi á að gæta að vindátt þegar þetta er gert. Samkvæmt upplýsingum frá Íslenska gámafélaginu hefur verið leist úr kurlskorti, sýnataka aukinn úr moltunni og beðið er eftir öðru sýni úr fráveitu. Þá verður áfram hugað að vindátt þegar snúið í haugum og ný sikti prófuð til að minnka plast. Bæði dúfur og hrafnar leita í jarðgerðina og Agnar segir vargin vaða uppi. Og í vor töldum við upp í 58 hrafna sem við sáum bara hér út gluggann. Og þegar kollan var að verpa hér í vor, þá horfðum við upp á hrafnin, standa yfir kollunni og hreinlega róta stíðinni þar til hún stóð upp að hreirinu og þá var alltaf hirtuðu bara ekkin og fóru. Þetta sá maður ekki hér fyrir nokkrum árum. Íslenska gámafélagið hefur sett upp fuglafælu og bendir á að þrátt fyrir lykt sé moltugerðin umhverfisvæn, minnki urðun sorps og drægi úr losun gróðurhúsaloftegunda. Ég er alls ekki á móti því, en það þarf að finna þessu hins vegar stað, það sem þetta er ekki alveg von í þéttbýli eða við byggð. Skylda er að vera með ökuljós kveikt bæði að aftan og framan. Rafvespur eru skráningaskyldar, heimilt að banna akstur vegna mengunar og neytam á fíklum ökuskírteini samkvæmt nýjum umferðarlögum sem tóku gildi í gær. Ýmsar nýjungar eru í umferðarlögunum, meðal þeirra er að lögboðin ökuljós eiga alltaf að vera kveikt, bæði aftan og framan, en dagljósabúnaður fjölmargra bíla er þannig að ekki kviknar afturljósunum þegar búnaðurinn er stilltur á sjálfvirkni eða autóm. Léttbif hjól í flokki 1 sem til dæmis eru svo kallaðar rafvespur og hjól sem ná að hámarki 25 km hraða verða bæði skráningar og skoðunarskyld eftir sem áður mega 13 ára aka þeim á gangstéttum og víðar eftir á að útfæra hvernig staði verður að skráningunni. Þá verður leyfilegt áfengismagn í blóði lækkaður 0,5 promille í 0,2 promille. Eftir það verður samt einungis refsað ef magni fer yfir 0,5 promille en akstur stöðvaður við 0,2. Í nýju lögunum eru víðtækari ákvæði þá sem eru sviptir ökuréttindum og er gert að sækja sérstakt námskeið á vegum samgöngustofu. Lögreglan getur afturkallað ökuréttindi í 3 mánuði ef afi leikur á að viðkomandi uppfylli heilbrigðisskilyrðin og þarf ökumaður að gangast undir mat áður en réttindi vera gild á ný. Þá er í lögunum heimild til að neita þeim ökuskírteini sem háðir eru notkun ávana og fíkniefna, áfengis eða annarra sljóvgandi efna. Öryggisbelti eiga að vera í hópbifreiðum í dreifbýli. Og nýju lögin heimila prófanir á sjálfkeyrandi ökutækjum að fengnu leyfi samgöngustofu. Banna verður að aka gegn rauðu ljósi. Það eru svo sem ekki ný tíðindi, nema að nú er það banna með lögum en ekki reglugerð. Forgangur ökumanna í innri hring, hringtorks, er lögfestur og þá verður veghaldara heimila að takmarka eða banna umferðum stundarsæki þegar mengun fer yfir heilsumörk eða hætta á því. Og með nýju lögunum er ökukennaranám lögfest og heimilað að synja þeim starfsleyfi sem hlotið hefur dóm fyrir kynferðisbrot. Þau eru líklega ófáheitin sem strengd voru í góðri trú áramótin. Margir reyna aftur við áskumul heit sem ekki tókst að standa við. Aðrir geta með stolti horft til baka og sett sér ný markmið. Sumir strengja aldrei áramóta heit því þeim tekst aldrei að uppfylla þeim. Fréttastofan tók vegfarendu tali í dag. Strengdir þú áramóta heit? Já, ná mér í betra heilsu. Ég svona með slæma vinstri löp og sundi náttúrulega afbragð til þess að reyna að bæta það. Svo ætli ég að verða aðeins betri í byrts. Já, það var að flokka allt legoðum mitt
fyrir 2021. Já, það er annars konar flokkun. Ég ætla að reyna að flokka sorpið heima betur. Ég annað gerði mig plan að hugsa mig andlega og líkamlega bara betur. Nei, ég gerði það ekki, en ég gerði það einu sinni samt. Og stóð ekki við þá og ég ákvað að gera það bara ekki dættu. Ég geti ekki staðið við það sem ég ætlaði að gera. Strengdurðu áramót að heita þessum áramót? Nei. En fyrra? Nei. Gerðu það aldrei? Nei. Og hvers vegna ekki? Ef ég ætla breyta einhverju þá bara gerir ég það. Það þarf ekki að gera þessum áramótin sko. Það var aðalega það að halda áfram. Ég byrjaði aðeins að hreyfa mig meira síðust ári. Það var ég minna í törfunu og hlusta meira mömmu mína. Og hvernig heldur það eftir að ganga? Vel. Að njóta mig fjölskyldinu minn og fara til útlanda. Ég stend oftast ekki við þau, þannig að ég ætlaði bara að strengja engin áramótaheit og ætlaði bara betri manneski í staðinn. Trú sjálfum mér, held ég. Strengdið þú eitthvað áramótaheit? Nei, ég gerði það ekki. Hvers vegna ekki? Það hefur enga tilgang. Nei, það fór nú eitthvað fyrir ofan garð og neðan hjá mig núna. Ertu vanur því að strengja heitt? Já, ég hef oft strengt áramótaheitt, sko. Mjög oft, sko. En hvers vegna ekki núna? Aðalega vegna þess að það hefur gengið mjög illa að standa við þau. Verið. Það verður kalt á landinu næsta sólarhringin þar sem norðan vindar bera með sér hrollkalt heimskaut á lofti við landið. Kuldatíðin væri þó ekki lengi því á laugardag hlýnar ört en því fylgir þó töluverð blástur og bleita, sérstaklega sunnan og vestanans. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum. Og þá skulum við einmitt sjá hvað Haukur Harðarsson ætlar að bjóða upp á íþróttum kvöldsins. Guðmundur Guðmundsson, landsliðsþjálfari karla í handbolta, færist nær endanlegum leikmannahópi sem fer á EM eftir viku. Ísland mætir Þýskalandi í æfingaleik á laugardag. Arsenal vann sinn fyrsta leik undir stjórn Mikel Arteta þegar liðið tók á móti Manchester United í nýársleik í enska boltanum í Lundunum í gær. Og norðmenn voru allt í öllu þegar keppt var í 10 km skíðagöngu kvenna við kjör aðstæður í suður Tíról á Ítalíu í gær. Þá það í lokin helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. 20.000 hafa þurft að rýma svæði í Ástralíu þar sem búist er við að skógareldarnir verði enn meiri. Íslendingu sem býr suður af Sydney segist hafa verið í reykjarmekki í 2-3 vikur. Þingmönnum Vinstri grænna fækkaði úr 11 í 7 yrði gengið til kosninga nú samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Viðreisn fengið tvöfalt fleiri þingmenn en í síðustu kosningum. Landsréttur úrskurðar ekki fyrir nóg morgun hvort Kristján Gunnar Valdimarsson, lögmaður og lektor, skuldi sæta gæsluvarðhaldi. Fyrirtæki sem ekki sækja jafnlaun á vottun verða beitt dagsektum sem geta numið alltaf 50.000 krónum. Fjöldi fyrirtækja sem hafa fengið slíka vottun er undir væntingum jafnréttisstofunni. Þessum fréttatíma er lokið þegar næstu eru klukkan 10 í kvöld. Þessum vill ég geta frétta þýsti, lesi nýjustu fréttir á rú.is. Verðið sæl!